Alas 3 na. Oras ng I-text mo. i-upload mo. I-chat mo. Pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo. Pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo. May klase ng palansaga, ano Kuya Nemi, ano? O Ronald? May klase ng palansaga, talaga? Arin sa mga public schools ini, ano, siguro mga college gayo, dahil pa man, ano? May klase na palan. Marisyumso sa elementary high school. Kahit nangalas ako, dahil pa man nag-text ako sa pigtusyonan ko, Ronald. LOL. Dahil pa, para pa ba nakikig lamang ako kan post me sa, nakikig lamang ako kang post me sa kwan, sa DCGB News Online. Ang klase na, marisyum na sa agad, January 2. So, kan gayod ito, Ronald. So, ano yan? So, diba? So, mga high school gayod, elementary, yan, makralasin na. Are, makralasin na naman. O, nga nakikkigon ako ta. Di pa man sa ko nag-tekso. Ma-enroll na nga kita. Sana. Woo! Maray na hapon. Dami riyan. Maray na hapon. Dami riyan. Merindal. Kamusta po sa tuyang hapon? Good afternoon po, Legazpi City, Probinsya Canalbay. Mga Bicolano, sen manapartikan mundo. Kami po nagalaom na kamugabos na sa marhay na kamugtakan sa ano yan, mga nasa marhay da tabi na kamugtakan sa mga oras na ini. May prediction no, igwang mga prediction sa Facebook akong nailing. Mga pangaran daan na posibleng magbado sa 2025. Nailing mo na, ultimo pala ng mga pangaran ng mga tugang. Nahulaan, ilan mo, may prediction, igo tabi ki prediction, uni da tabi mga tugang ang mga pangaran na posible tabi na magbado sa 2025. Amo yan na taon, posible da tabi na magbados ngunyan po na 2025. Ang pangaran number 1, Bernadette. Yan. Hello. Bernadette. Dagugan na kumarin niya ang sungaran nito. Bernadette. Yan. Ikadua, Michelle. Yan. Sarawayon man ang mga tao. Sarawayon man ang mga tao. Sarawayon man ang mga hula. Tato. Princess. Uyog-uyogon mo yan. Mayla. An Mayla kaya pwedeng kwan ini. An Mayla pwedeng kwan baga ini. Pwede ini Jerome na sukan baga so gari ngaya. Ano pun kan so lalaki babae? Unisex ya. Mayla. Maylawit. Kathy. Nene Aida Lynn. Hain si Angel. Ako nagbarita si Angel ka sa bago. Kasabay databi sa posibleng magbados ngunya na 2025 ang pangaran Angel. Maris, Joanne, Nicole, Joy, Maria, Jessa, Laika, Alisa, Ann, Jennifer, Annabel, Maika, Kayla, Loida, Maria, Marisa, April, Casey, May, Janet, Rika, Joyce, Lina, Andrea, Carmela, Hannah, Jamila, Chris, May. May! Bako may mga tao ng pangaran may May? May. Antoinette, Lani, Ellen, Eileen, Cherry, Apple, Marjorie, Lisa, Janine, Christine. Anto kusog-kusog daw tabi no yan monitor ko tabi Jerome. At medyo may duda ko ining pangaran na garikon man ano.
Di man ugari dapat naka-specify man na ngaya May. ngaya, di ba? Oh, anyway, yun na tabi yan, mga tugang ang mga pangaran, napipag-ingat, ha? Yun ang mga pangaran, napipag-ingat mga tugang sa pag-abot sa ngunyan tabing 2025. Ngani dapong daing diskwedo, mag-ingat. Yan, ha? Mag-ingat tabi. Pero aram nindo, kamo tabing mga nagdadangog ngunyan, ano yan, ang alat ko na ha. Tony ba yung nagte-text? Madam Milindawi, saramat nga sa ngarang ko, di nakasabay. Nailing mo na. Grabe. Grabing pasalamat ni Madam Milindawi. Dahil nakasabay sa pangaran ko. Di, Milinda, wara ba nang gano'n? Wara ba nang gano'n? Maray na hapon tabi sa mga yaon dyan sa ano yan? Nakagat ko sa dila ko. Madali lang. Pangyari. Gari may nag-grout sa kuya Ronald ade. Madali lang. Kagat ko sa dila ko eh. Pare ko. Tinatabi ko kinumero. Tabi, Jerome, numero. Tabi na akong numero. Numero. 10. Number 10. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K. Letter K. Salbatana. Ang letter K baga nangaran ko po. Anong letter K nangaran? Karen. Delikado. Bro, bata makulugon sa pagkakagat ko Karen. Sabi da, naghuron da sa duwang halas. Sabi kan duwang halas. Ngaya bro, totoo ngaya bro na nakakagadan ang kwanta ang satuya ngayon na ang satuya ngayon na binino ang venom ta ngaya bro nakakagadan. Totoo ngaya bro. Yung ngaya bro nakakagadan natang itamalong siyon ka. Sabi kan so kauro natang ipalit tamalong siyon ka. Anong problema mo? Salbatana ngaya bro. Nakagat ko ya bro so dila ko. Lol. Hello. Yes. Sununin ko lang naaraman. Nagkakawal ka palang gigold. Kakawal ka palang gigold. Anong gold? Gold. Golf. Iyo. Golf nata. Nahiling ko baga so may day mo kaya ba mo si misis mo. Garo ang costume mo. Garo nagkakawal ka sa golf course. Salbatada ka. Sa mulo dito, malawa ka sa golf course. para ako nakakalo. Iniman na sarawayon, iniman na. Oy, ara mo, amigo. Oy, amigo. Ara mo, first time ko itong magibog-gibokan mga reels na. First time in my life. Yung ani. Ang bigo problema ko nga ni amigo. Kung paano ko, lumang kaya pagkiklik mo, may black sa. Di, pwede ito mahaling black. May black eh. Normal ito. May black baga sa up and down. Magayon. Magayon si Sai. So background tapos so model kan kahoy. Sa model kang kahoy. Pero love team yan sa 2025 ano? Garo yo amigo. Ako nga ni gari matin na love team sa ano. Pinugtakan mo kay caption na NWM 2025. Oh. Edit ko taon-taon. Ba't di ko nakuha sa pag-edit kung paano? Di ko susuratan ko amigo sa picture. Di ko nakuha kung paano. Hindi. Kaya lagan mo, May 2025. Mapagalon pag may nagadal-adal kan mga puro Facebook naan. Di ko lang. Pero okay man. Happy New Year, amigo. In fairness mo gayon. Ayan, Happy New Year. Alright, bye-bye. Ara mo, Jerome. First time ko na magibo-gibo-kan mga reels. Di akong maginibo sa araw. Kaya magalit pa akong malate. Ano yun akong tutukaw naman sa araw? Pwede nga niya akong pag-greet lamang kay Happy New Year. Nagpuro-pindot ako. Duman daw nga niya ako sa... Ang apon ka, yan my day, ang apon. Yan ang my day. Yan ang reels naan. Yan ang reels.
Yan ang may dinaanan. Halo yun akong tutukaw sa duman sa may sirong kan garahe ko. Pero doon nga niya ako lamang na mag-greet sa mga parantabay kay may music man. Para puro... Salbatana nga niya ako. Dahil ko nakukuhaan mga puro pindot kay ni. Kaya lang na one type kong napindot. Nagibo ko. Pigiling ko man sa iba, may manggakuan man, may okay man nga niya ako pala. Naghanap pati akong music na magayunon. Hanapon mo so ginibo ko kon. Ang gusto kong mahali itong may black and up and down. O yan. Normal yan na may black sa up and down. Normal yan. Okay. Arog noy pag nagagum ka dapat arog ka ng mga style, Pag-arog na dapat. Dumang ka mo sa agdaon mo sa makahoy. Inyo. Ay na bang makaugmaon man Makaugmaon man ang buhay, mayagom. Good afternoon tao. One. Sabi digdi. Ang takot da ang mga tugang minagadan sa ambisyon. Fear kills ambition. Paano kaya? Pag may takot ka sa buhay, pag may takot ka, mga tugang sa buhay, natatakot ka dang mag-explore sa anong bagay, kaya dain nangyayari ang gusto mong ambisyon sa buhay. Gari, nagkukulang kita mga tugang sa kwan. Nagkukulang kita mga tugang sa mga bagay-bagay na nakakapag-boost kan sa tuya tabi na puwersa. Kaya po ang sa tuyang ambisyon, dahil po nalalawos, dahil lang po takot kita. Yan. Iyo palan iyan. Adi, arog palan kaan mga tugang kung kita ngaya takot kita sa mga de nangyari ang sa tuyang ambition sa boy because dito na ko conquer ang sa tuyang ambition because mga tugang takot kita. Uyog-uyogon mo yan. Takot da kita. Kadua, No, senyor. mga tugang, ang satuya databing ano yan, ang satuya databing ano yan, ang satuya databing tali. Usually, anger. Ano nga nang Bicol kan anger? Dagit. Anger. Bako ang anger na, so gutom ka? Tama na? Anger. So gutom ka, anger. Anger databi kills wisdom. Ang tao databi mga tugang pagdagit, Ang tao databi ka pagdagit, nalilingawan yan sa iyang inadalan. Nadidiskwado mga tugang an sa iya tabi na inadalan asin ang sa iyang karaman dahil lanta ang nagkuan diyan, ang nagkuan tabi diyan, ang nagkukusog kibot diyan, iyo tabi mga tugang an sa tuyang dagit. Nalilingawan ta mga tugang an sa tuya tabi na inadalan kung paano mo i-overcome ang sarong bagay dahil lang po ta makusog. Mga tugang ang sa tuyang dagit. See? Kaya may mga tao na mga matatali, mga matitibay, pero pag siya mga tugang dagit, nagiging unprofessional, asin mailing mo databi ang sa iyang aabutan, bako maray kung siya mga tugang pirming dagit. No, senyor. Don Quixote. Ayos palan, iyan palan mananggan. Arog palang kaiyan, mga tugang ang satuya databing attitude sa buhay nin tao. Kaya po kay puhan, mga tugang na iwasan ta, databi ang arog ka na bagay. Yan. Kaya baga, sabi ka ito kang nag-eskwela ako sabi kan mga professor ko ito, sa pag ako nag-eskwela, never ngaya make a decision kung ikadagit. Never ngaya make a decision kung ika sobrang ugma. Kaya dapat databi mga tugang kita, pirmisa na kitang nakarelax lang dapat kita kung kita po magibong desisyon. Day ka magibo nin man na bagay
na ikinakakaraot kan sa tuyang sa diri kung kita databi dagit. Yan. Usually, pag ang decision mo databi dagit ka, usually after ka yan, na makumalma ka, mga tugang, magakaigwa ka ki problema. You will regret, mga tugang, kung ano man databi ang ginibong mong desisyon sa buhay. Arog palan ka na di. Arog palan ka iyan, mga tugang ang sa tuya tabi na buhay. Alright, sige. Alas 3:27. Ang mga helang kang... Meron pa ako chika daw tabi ko may live pa ako. Meron pa? No, no, señor. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, and cirrhosis. Mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing maugmang atay, kay pan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mga tugang may silimarin yan na halis sa herb natural kaya ligtas. Kaya po kung kamo may problema sa liver, food supplement man sa nayan, pwede po yan makatabang para po mga tugang sa saindong salod. Siring man, kung medyo para inom ka, ayan, buda para kaon ka ki mga matadabang pagkaon, na posible kang magkaigwanin cirrhosis, fatty liver disease, alcoholic hepatitis, kinakaipuhan po yan mga tugang nagibuhon na maging maray. Tangani na kita, maging maray po sa tuyang buha. Kaya po mga liver lovers, mag-liver aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Okay, dito na tayo sa mga reactions ngunya na pagkahapon. Padigdiha daw tabi Resimis Leron sa Albay Wildlife Zoo. Dakol digdi ang wooden snake. Natapapadyanong ko si Miss Leron, si Shara. Para na ko Shara kay halas latosunta ka dyan na. Good afternoon dyan sa Albay Wildlife Zoo, tabi, salamat. Kay Shara, para takma ki Rimuranon, latosunta ka dyan na. Gusto mong dagitan din ni, amigong Randy, buda ni manay, sa Lumina. Ngayon, Shara, pagkaki-aki mo, para takmaong kang Rimuranon. Yugon man. Pero kung ang gayon ni Shara ron, at talagang siya, magdakop kisawa, Rimuranon o manahalas, viral yan. Ibugtak mo sa Facebook, dagan mag-viral ang dibalas na. Di ba? Imagine ang halas niya nagdudurudalagan yan sa kahoy, bigla niyang dadaplangan. Ay, nako, viral yan, magkakuwarta ini. Hapon po, Kuya Hen, Happy New Year. Sulod, Shara, sulod kayo rin saraw, naludan ta? Dua? Dua ba ito? Dua? De, bagal, sisin nag-single na niyo. Ili nga daw sa pinurod ko sa imong number 0 na kung 5568 so last digit. Ili nga daw tabi. Ili nga daw 55 ang last digit. Happy New Year Melbourne Mostera, grade 1 student, nagadangog permisi mo sir. Oy, Melbourne Mostera, hello. Happy New Year. Happy New Year migo. Send itong picture mo nagaro harayoon so dinuman mo. Ago mo itong kairiba mo. Salbata na ining mga paradangog ta naman na ining pagkari Antonio ang pait muna naman na pamilya arog itong itsura na pining iban agom. Kung bako umagom ang kairiba mo, bako sarog ka itong lugar, dapat suday ka muna hiling ki iba. Sarawayon ka na. May bagyo kita amigo. Ay dahil po kitang bagyo. Wala tayong bagyo. Good afternoon po. Sabi, may naputukan da po sa Legazpi. May stray bullet da po. Grabe na anito. Pero po, naputok. Di po kaming report. May report kitang may napukot na putukan kay stray bullet. Wala man po. Wala man tabi kami ki report. Igwa, sa BRH Simsim, sa mga naputukan sa emergency room o sa delivery room,
Sinend ko na kay mama, maloy ata signal. Wait niya da pong confirmation. Okay. Dua kaya ang naputukan na pigidra sa ospital kampit sa uno. So sinabugan ka. Ay, naman kamayaki. Mga sarawayo na. Henry, sana ipagbawal ang firecrackers, taarog ka iyan, dakol ang nadidiskwelo. Bako lang iniperwisyo sa ospital, sagkod sa mga doktor, kundi sa mga nagaresponde. Yung mananggad adi. Sa mga nagaresponde mananggad adi. Saro po pa, nakadugang ini sa air pollution. Makaulok nga ni ang gobyerno. Grabe ang kampanya sa air pollution, pero mismo nagabayulan ang gobyerno. Tasige ang gamit nin paputok kung igwang okasyon. Iyo baga? Iyo baga? Totoo lang. Sa totoo lang, tama ka po dyan sa nariparo mo. Ako, sir, wala pa man sulod ko pinangganahan ko kagabi. Nalate talaga siya rade. Gayod, nalate. Halat-halatong po nindo, tapigalat sa confirmation ni Salome. Tama, sir. Diploma is just a certification of fully paid in school. But true education is personal attitude. Agree. Iyo baga? Tama ka. Totoo yan. Ako, I am more on, pag ako may, ang gusto ko sa tao, ugali. Marayan ugali. Maski anong tatali mo paminsan, hindi ako kumbinsido kung iba ang ugali. Di ba? Gusto ko talaga sa tao, maray pa ang ugali. And pag ang tao maray ang ugali, maray iyan na kaya ba sa workplace. Workplace. Diyan tabi, pag maray ang mga ugali, naiwasan ang chirismisan, naiwasan ang kung ano-ano, maray po yan. Iya po. Now, alas 3:32 oras mga tugang sa DCGB. Mga advices da para sa mag-agom, ngunya na paglaog kan bagong taon. Yan. Nata nagiiwalan mag-agom. Ikaroon, may agom ka na, Kitan mag-ura duwa. Taday pa man kiagom ining duwa, tulo. Sa niya on dyan, si MJ, si Shara, wala si MJ, Kailangan. Kaya, aram mo, kaya natagustuhan ko ni si Shara, pwede may yaon digdi. Iyo. Kailangan, tamay gusto. Wala si MJ. Wala, Kung si Angel, training ko man ini. Linga, Yaon digdi. Papapalo, lamang ako pakailing kang duwa. Sobrang igos. Sa isa natampay sa kunta ka bang duwa, pagkatapos-tapos na kang New Year. Iyo. Iba man talaga. Gusto ko talaga. Arog sana. Iba. Kaya sana pag ako nagyaman, kwaraong ko ini. Pag ako naging mayor, Ronald, maging mayor nga ako, ninikaw ko ini, si Shara Buda. Ay, di ko pala itaram. Baka madagog sa opisina. Igwa da tabi kisampulong tugon sa mag-agom, ngunyam po na New Year. Nata, tamag-agom nag-iiwal. Dahil, mga tugang, habotang sabuton ang lambang saro kung kita igwanin problema. Nailing muna yun na. Angel Mustasa ang ining sarawayo na yun. Dekang drang suman ko niyan. Sarong simanang isnakan da, uyug-uyugon mo na. Sus ko, sa uyug sarong simana, pangyari sa maabaka. Naman ka mo kay Cha Raquel. kay Cha Raquel. Diba? No. Pero aram nindo, ang mga taong mahigos, igwang ki presyo, igwang ki iabutan. Ang pag-asenso sa buhay, parte man sa nang tiyaga, asin higos. Tiyaga, higos. Araw ka ng tao. Nagpuna ko sa DCGB, ang sweldo ko, 500 pesos sa Albatana. Ang service ko, motor, bisikleta. Di alam ako nakabata sa edad, sa sweldo kong 500. Pero ang pamasahe ka ito, sa Daraga Legazpi, piso. Totoo lang. Daraga Legazpi, inabot ko ang pamasahe, piso. Haputa Angel si mama mo,
Aram niya yan eh. Buda si Cha Diling aputon mo. Buda si aputa si mama mo paguli tabi siya ra. Ang Daraga Legazpi 1980, nag-college ako 1980 87. Ang pamasid sa Daraga Legazpi piso, ang estudyante 75. Ang tricycle salapi. Inabot mo Ronald yan? Inabot mo? Di man inabot kayo Ronald. Inabot mo? Yeah. Salapi ang tricycle. Yan. Kailang sukat ng mga tricycle driver ka ito, medyo may angsot pa. Sarawayon ka nga yan. Dahil karaw masaka. Joke po, joke. Besa na. Ang tao, napapagal talaga yan. Pero sa kapagalan, nin buhay nin tao, may minaabot yan na regalo. Ang tao pag napapagal, may minaabot na biyaya, balaog nin tao, asin balaog nin mal na Diyos. Ako pirang bisis na ako kapagal, kaya nga na buko na magtrabaho, papagalo ng kakamatang atab. Oh. Kundi, di ko kaya na di ka mo makahuron, kamong mga parantabay. Di ko kaya na di ko ka mo makauron. Kaya baga maski ako nasa bakasyon, nagprograma ako, hello? Maynad ka na talaga. Migo? Happy New Year. Yun morning duwa para naglago niya na New Year. Malibda ki perang pangyari sa mauraro. Ano Migo? Baga, kung nang mag-win ka, magano ka man? Totoo, mataya ako sa luto. Tapos eskwela ko ni si Shara pag tuminama ako sa luto. Ano ba, kasama ka ng gana, ang outfit, bigas pa eh. Muna kung ano ka na. Sabi, Migo, seryoso. Sabi, may nagtama na taga Legazpi. Legazpi sa outlet, 200 million. Taga sa iso nagtaya. Iyan siya na. Basta sa outlet, ano baga, Moscoso ang pinili. Saan na outlet? Hindi nga siya na Moscoso ang apilo ka ang tagsabi. Gusto sabihin, sa Legazpi nagtaya. Baka taga-ibang lugar. Dahil kaaraman, mo taga-Legazpi. Deta maaraman, Migo, kung taga sa iso tuminama. Ay, sa New Year ka ito. Una ko ano ka na. Kung ka na niya ako, dahil ka naman mga programa. Ay, dahil Migo, kung ako gana, maprograma pa ako. Mabugtag ako kay mga satellite radio station sa buong Bicol region. Ayun. Diba? Diba? Sa ibulkas kami, nadadagog ka sa bilog na Bicol, dahil kakaano masinso? Pwedeng iba na ka ng dalagan ka ano mo. Para senador. Okay mo. Okay. Iyan, kung nagtaya ka, hindi ka nagtaya. Iwan ang problema. Kaya, mataya. Mataya ko. Iyon pa. Saga, bukas ng Luto Outlet. Bukas na. Saga. I-try ko saga. Ligaw. Go. Inabot mo na po lang sa piso pumasay ka talaga. May ko talaga. Primero kong sundo sa DCGB, 500 pesos. May dad ka na talaga. May dad ka na. Nag-increase man ki 800 pesos. Nag-1.5. Mahalaga na kayo 500. Totoo, Migot. Wala nga niyan na beer dyan sa... Ara mo so abaka ka ito dyan sa Daraga? May abaka dyan ka ito sa ampangan kang Ninoy Aquino Park? Igo dyan ki... Abaka ang pangaran? Sige, kaya ribalo kayo dito. Ang beer, Migo, 150. Kung may ka-table ka, ang beer, 250. May sini nga katong 75 piso dyan sa Rex. Kung dahil kang ka-table, T-table, so tag saliri. Makonsuelo. Habang dalay pa, no? Wapag pa. Subos barkada mo. Taning, bibarkada, nga ni makalibre. Hinda. Sige, Migo. Happy New Year. Happy New Year. Alright. Sana mo rin yung pinag-ibig. Sige, bye. Bye-bye. Malay na pangitayan ang pigkaparataram kaning duwadig di sa monitor. Ang may gusto niya, napapagali yung manang gano'n. Alright. Nata ang mag-agom nagiiwal dahil kita din nagkakasundo. Pareho ang sa tuya mga tugang na pride. I mean, haralang ka ang pride. Ano databi ang tip for 2025? Ngunyan year of wood, ano ito? Wood snake? Ang color ngunyan is, anuan ito?
Salbatana. Ano nga iso kolor mo niya na taon? Ano nga bado ko medyo ano ito? Mocha. Mocha mouse. So kan baga sikaton baga na ano ini, sikaton baga na cartoons. Mocha mouse. Mocha mouse pala. Nya ba ko ang mouse? Sara, bako anak ang mouse singular? Plural kan mouse? Ana pa ba ano? Singular o plural? M-O-O-S-E? Ana pa ba ya? Mouse. Singular. Muka. Mouse. Mickey Mouse nga ito, boss. Mickey Mouse. Muka. Mouse. Okay? Yan ang kolor. Now, unang pwedeng gibuhon dakan magagumpara day magparaiwal ngunya na tao. Number 1, pagdagit ang agumo, day mo pagsabayan. Kung sabihon, pagdagit ang partner mo, day mo pagsabayan kidagit. Pagdagit ang agumo, day pagsabayan. Kay puhan sa mag-agom, nasaro sa na po ang dagit. Pabayaan mo sana, nadagit siya, magsilensyo ka. Kung kalmado na, saka na ka mo mag-uron, as in dapat gibuhon yan, bago ka mo magturog. Hello? VP, good afternoon. Good afternoon. Happy New Year, sabi. Happy New Year, amigo. Ang mustabi, gusto sabihin, let's go. Kung kataning tagang salbata na ka, binangguran taga ka ining Ay, VP, kasama ko lang sabi, nagdadangog sa aki ko sa imo. Ano na? Ito baga sabi niya, sabi mong garo nga yabok ko na magtrabaho. Oo. Sabi niya, don't you dare. Kasi dahil niya datayang dahil nadangog ang boses mo roal daw. Iyo man ang gadano. Mamundoon siya pagura ka. Iyo man ang gadano. Kaya nga ni, maski ako migo pas-pas, nagtatrabaho ako. Iyon na ini. Ay, VP, Wow. tungkol pala sa topic mo, sabi. Ako, maugmahon ako, aram ko nata. Nata. 30 years na kami ni Mrs. Pero one time pa lang kami nag-iwal. Iyo. Iyo sabi, sa totoo lang, one time pa lang. Iyo. Ako kaya, amigo, sa totoo lang, di ako natanagiwal kami ni Mr. Makarawuron ako sa arong. Para sa ko, sabi, ang simplihon lang eh. Oo. Respect begets respect. Yes, exactly. Iyo man lang. Dako lang na bagay yan. Tapos so, dapat, pag tagahalunan mo pride mo, Iyan. Iyo baga. Kapag man purki nga baga lalaki ka, sa diri mo ang babae, anak mo, bakit manaro ka yan eh. Totoo. Totooan, Oo, amigo. simplihon man Totoo. lang. Kaya nag-iriwal kita, kahalangkaw ang pride ka lambang saro. Tama? Eh, sabi. Oo. Nakula na bagay yung pride. Tapos, ang saro patabi na talagang aram ko Oo. is dapat compatible ka mo. Yes. Sa gabos na bagay. Ako, amigo, compatible kami ni Mrs. Talaga. Eh, sabi, kami ni Mrs. yun eh. Anong zodiac compatible. sign? Anong zodiac sign mo? Ha? So, anong zodiac sign mo? Ako tabi is Aquarius. Aquarius? Si Mrs. mo? Aquarius man. Aquario. Kaya man, kuwan ka mo eh. Sinasabi. Compatible ka mo. Mm-mm. Ako baga, Capricorn baga ako, buda. Si Mrs. Taurus. Kaya compatible kami. Bako lang kami compatible ka ito pa. Oo. Kan so bako pa kami mag-inagong. Oo. Bako lang kami compatible sa buyod. Buyod? Yes. Shrimp? Shrimp. May allergy? May allergy ako, siya wara. Yun lang. Iyo mananggad, may mga arog ka na tawo. Iyo tabi. Okay. Iyo lang, happy birthday kaya tabi. Salamat, Migo. Salamat. Happy New Year. Happy New Year. Don't Bye-bye. forget the most. Yeah. Okay. Thank you. Okay, bye-bye. Thank you, bye. Sabi ni Ate Marcia,
New Year, have blessed New Year to DCGB family, to your listeners, and to your, loving family. Balita, No Network, Sipico, My Radio, May Sakit, Ay in the Bat, God is good all the time. Ate Marcia, Happy New Year po sa imo, ha. Hi kay Sam. Sam, good afternoon, Sam. Happy New Year. Sam, Happy New Year po. Sa imo, ha. Happy New Year po. TY, simbagong si Sam. Sam? Yan. Alright. Now, ay, may text si Doc Joey Bitito. Happy New Year pa di. Okay. Salamat. Padi. Likewise po. Yan. I love you, Padi. May sabi na akan ngay ika nga amigo, ano nga yung zodiac sign mo? Sabi, kanon yan. Sabi ka, ako nga niya pare, Cancer. Ika nga Padi, ano man ang zodiac sign mo? Cancer nga ako. Ika nga ano? Ay, ako nga bro, Almoranas. Maraot. So, pigtry kong dakong ngunyan magkaon. Nagparakaon sana akong linukay. May tada sarong na nagkaon akong tulong suman. Dua sa aki kong suman. Tapos sarong duwang pidasong biko. Ilakan mo yun, di pa ako nagugutom. Masira mo nun susuman na pinatos ni amigong Randy. The best. The best. Si Ramon. Sa masunod naman, amigo. Sa masunod. Piglista ko na yan, tabi. Now. Sabi, dawan nindo ini, magayon mga tugang na pagnilay-nilayan tang an magaragumagum sigang iriwal nata daw yan. Number 2, self-control. Actually, mas kita mag-abot ang 2025, we must have is self-control. Kontrolon ta an sa tuyang sadiri. Kaipuhan na makaukod kita mag-control kan sadiri ta para dai pwedeng madagit ka na mabot sa punto na baka makakulog kita. Dua baga ang klasikang pangungulog, physical physical na pangungulog. Ikadua, psychological and physiological na pangungulog. Kinulugan mo, ginamitan mo kusog, nakamati siya nin kulog. Pain yan. Physical pain. Pero mas makulog, mga kapingki, kung ginamitan mo nin sarong bagay na kinakakulog. Halimbawa, anago mo, kalalaki mong tao, nagaparapanghanap ka pa kiba, na-discover ni ago mo na may kabit ka. Dakulang kulog ang hinatod mo sa puso asin daghan emotional effect iyan sa isip kan sa imong agom. Kay puhan databi, may control kita. Alimbawa, babayi ka, may agum ka, nakailing kang gwapuho na lalaki, di man kimaraot na maghanga, kontrolon mo sa imong sadiri para di ka mahulog sa dagat-dagatang apoy. Hindi ka mamamangka sa dalawang ilog. Ay, tama ba? Ang namamangka sa dalawang ilog, sa lalaki, sa lalaki gayon. Yan. Siring man kitang mga mayagom, kung nakailing ka na, babaying na kursunadahan mo na gari, feel mo na kursunada ka man, bay pagpatuli, dai ka makihoron dyan, never talk to him. Never invite him to anywhere. Day ka makihoron, day ka magparapag-apod-apod, day ka magparapakitext. Kursunada mo, nagparapakiuron ka pa, pig-uro agdamo pa, naglakaw-lakaw pa ka mo dyan sa Legazpi Boulevard. Oh.
nagkaginustuhan, nailing muna. Para makaiwas kita, dapat may control kita, Tony, sa satuyang sadiri. Nganing de kita na dadara sa kompromiso. Number 3, acceptance. Ngani da mga tugang na maiwasan ng iriwal, ako untan agumta. Kung ang agumo tabilon, ako na natabilon ng agumo. Kung ang agumo na mamarong ang yuk-yuk perme, ako na yun ang agumo. Ako na, bakalin ang kidyorot na salbatan ng an, nganing mawaraan parong kang yuk-yukaan. Acceptance is the key. Para daan mag-ago mga tugang nagiging maugma, akuon mo kung ano ang ago mo. Sabot? Sabi kan texter ta, opo, Monsenyor. Iyo baga? Jerome, nata pigasabihan ta ki I love you on sarong babayi. Ika, Shara, nata nagtaram ka ki I love you kay Tokayo. Ha? Para? Dahil na sa puta. Parang ano. Kaya baga, ano nga, kita nang dua. Yung nga, kita na. I love you nga, babe. Oo, di ba? Nata, padaba. Nata, padaba mo siya. Meaning, pag nagsasabi kang I love you, Buddha, padaba ta ka. Kung sabihin ka, akseptado mo ang fullness of his life. The fullness of his body. Ugali niya, parong niya, gabos niya, ako mo. Kaya padaba mo siya. Gari yaong. Di ba? Kaya nga inako mo siya, padaba ta ka ngayabuy. Padaba na. Para nagkaigwa kikalintur, habo ka na makiba. Di ba? Oh. Ako mo databi. Kung ano man ang itsura niya, ang kamugtakan, ugali, etc., magtios ka, ta pinakasalan mo yan. Ako ng solusyon mo, maghanap ka kiiba. Sabi kan texter ta, Henry M., pwedeng pundon mo na ito. Nakakakulog ka na. Sorry po. Di ba? Ay mo ng solusyon mo, maghanap kang kiba, uminagum ka, maghanap ka, tultul yan. Kaya nga ni, sampangan kang altar, sinabihan mong, ano nga nito sabi dyan sa pagkasal? Basta I love you, something, ba? Till death do us part. Something, o ano? Kaya, di kita nagakaigwa kimao. Next. Kung may problema da pag corona, napod kayo ni, normal ini, pag may problema, maghuron ka mo. Maghuron ka mong dua. Bako ng problema mo, pig-istorya mo sa kataning mo. Bako ng problema mo sa ago mo, pig-istorya mo kay padi mo, pig-istorya mo kay madi mo, pig-istorya mo sa neighborhood mo, o kung bako ang problema mo, pig-post mo sa Facebook. Ikangayang yudimon ka. Kung ano, pinadangog mo. Paano ka mukan mag-oro na? Pinaagi mo na sa iba. So, lalong malala. Kung dinagitang kadakan ago mo, day mo pagdibdibon, day mo pagdibdiban, iba man ang dibdiban, hindi dibdiban baga. So, kikwan, di ba? Di mo na, kung ang dagit sa agom, palampason. Hello? Pare. Pag una ko, pag problema mo, sagot ko. Hindi really. Nakasunta ka dyan. Sabi niyo yun. Baka na yan pa rin. Nahiling mo na. Arog na. Arog na tabi kaan. Bata ba alas 4 na lamang. Ito. One. Tananin din niya. Dapat permi mong pagkuguso ng ago mo.
regardless kung anong itsura niya, may edad na kamo, day, embrace your husband or wife. Ang mga gumbaga, husband and wife. Ang apod ka ni spouse. Tama? Tama ba na? Ano ako nagdadangog salding nyo? Saldi? Ano ako nagdadangog salding nyo? So driver ni Bishop. Tama sila. Anagum damigo, pigkukugos permi. Apwera sa agumo, ang mga aki mo, pagkuguson mo man. Hindi daw ako dyan. Natabigpirit ka, latosonta ka na. Dita ka mong pigpirit. Pero po kanina kanigo, ana. Wala yun siya mo dyan paano, kaya malibong naman ang payo mo. Kisa, magpakugos ka sa iba. O mangugos ka sa iba. Kung gusto mong magkugos, kuguson man ago mo. Bako na iba ang pagkuguson mo. Mga madunungon paano kita. Bata nata daw mananggad. Joker, ta ibahon man talaga pang magkugos ki iba ade. Kisa ago mo. Kugos mo. Muso, ano na nga agom ang lawas mo? Kaya ito nga, ang kugos ko nga sa mo, lampas nga yan yung siko ko, embrace ta ka na. Ngunyan nga agom, day ko na kayang likoson kikamot ko ang lawas mo. Ano na nga? Gari ka na nga, drum. Natatsaran palagot. Dapat natabi, iyan ang gibuhon. Ano sabi ni Joker ka sa bago? Respeto. Iyon mananggad, migo. Respect begets respect. Tama, amigo. Respeto sa magagawin importante. Nga ni dang mo ogman 2025 ta. Next, 3 minutos bago mag alas 4. I-appreciate mo anago mo. Anagom mo da tabi. Ngayagom magayunon ka daw ngunyan. Maski si agom mo gari na mga tugang so nahulog sa labugan. Agom, kagayon-gayon mo daw. Totoo daw, karigoso daw ki atab ta. Magkaturog lamang kitang atab. Nata, pamarapon daw kang ata na. Di ba? Appreciate your wife or husband. Masiramon daw nga agom ang linuto mo. Masiramon ngayon pakaluto mo ka ito. Kisa baka nagumuto, ano na yung nagum na linuto mo? Marasa ka pa, matabangon. Di kang kamugtaki magluto-luto. Gurang ka, di ka pa ito maglutong kusido. Bako na may problema. Respeto. Dapat palan ang mag-agum, dapat databi, garisi na magbarkada. Ronald, pati na mga aki mo, gari dat kabi ka, magbarkada sana. One time daw, minuli sa agom, ikangaya agom, bulto ka na naman na salbatana ka. Nagparapakiinuman ka dyan sa luwas. Inutro mo panganian sa otro aldaw. Paguli mo, day mo na ako pag midbidon mo na pag-apo doon, agom mo ha. Sabi kan babayi, dahil nagribok sa lalaki, tama lang, nga mabuo. Sige nang iinom mo kialak na dinga ng isira di sigang inom mo na marasa ka pang kang mga aki mo ba ireskwin na de paganing bang tuition piga para iinom mo diyan piga para pag inom mo sa mga barkada mong priority mong barkada mo pang kada imong supog nan mga aki mo de pa namamanggi mauli kay dibuyongon ka paguli mo sa otro aldaw ha de ka na pagmidbidon mo akong agumo lingawan muna kung ako agumo ng God. Pakalipas ki otro si Mana mananggad. Binulit naman sa agumbuyong. Sabi kan Mrs. Ay, hello. Sarah, may bisita ko na tabi. May padara. May padara. Salamat po. Yo. Lokon si Sarah. Bata may istorya kita. Bata may istorya kita. Alright. Istorya. Di mo na pagbidbidong niya, ago mo ha? Otro si Mana mananggad, umuli. Pag-uli mananggad, buyong na naman. Sabi kang lalaki. Sanalian siya ra? Sabi kang lalaki. Ano nga sabi kang babae? Buyong ka na naman. Sabi kang lalaki. Aw, iyo baga ngaya pa, madi? Ako.
Iyo ngayon bagamadi, nagkainom ngayon ako duman sa luwas. Bako, tapos ang uroron, alas 4 na po kita. Alas 4 na naman. Dali yun sa nang oras, adi. Senali Ate Shara ito, na nagpadara. Nagdadago ko niyan si Senali. Ay, kay Manay Rose. Hello. Nagrahida. Mr. Donkey Shop, please. Salamat po, Manay Rose. Graheda. Masiramon kayang cake yan ni Manay Rose. No, señor. Nagraheda. Naguli na si Angelia pa. Maray man nagali na. Maray man. Oh, yaong papala na. Pangyari. Pag nakuwara na. Nagpalitik na naman na. O di, happy listening sa kong agom Clarissa, mga aki ko na sina Elise and Clyde de los Reyes. Wow! Marayon man ini si Renen. Linga si Renen. Marayon na padre de pamilya ini. Happy New Year, Renen. Buda kay Madam Clarissa and ang mga aki niya si Elise and Clyde de los Reyes. Diyan sa Bato, Catanduanes. Hello? Speaking of termination ng po yung Oh. sabi ni kan, napatermi ka na sa nangyang buyong. Ano na? Sabi niya kan lalaki, mas maling yung permisa at buyong kapag iling mo na sa imo pang ganyan. Iya may go. Aram ko ng joke man ang aling amang ko pare. Iya man ang dali. Ay, nagagawa ko sa Facebook man sana. Sa Facebook nabasa ko. Dahil nari ko ng aram yan, mas maray nga agum na nakainom ta ka panaguli. Pag ako nakainom, iyo sa nga pagkakataon, nahiling ta kang magayon. Speak to Mr. Donkey, please. Susuro pala dahil na may bed. Mati na nga daw. Ano nga madi? Okay na nga madi. Buyong mo nang wala yan. Salamat, Pigo. Happy New Year. Winda, maparam na ko. Talas 4 na. Salamat. Kansay doon pagantabay. Goodbye. Mabuhay. Mr. Donkey Shop, please. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk